Mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina, senina ras turang, i bas kekelengen Tuhan Jesus Kristus. Meriah ukurta, sekapasana kita banci ngelakoken perpulungen jabu-jabunta. Anem gia tetap denga silakoken secara online, la kita jumpa pedempak ayo i bas rumah temanta bagi semalna silakoken, tapi pedauh-dauh inganta kundul i jabunta sekalak-sekalak nari kita, tapi tentu labo ngkurangi kiniulin ras kehamatenta man Dibata, tetap ersada pusuh ras ukurta guna mpermuliaken Ia, ras metedeh ateta guna ngerembakken diri man baNa, bage pe ersada ukurta ras metedeh ateta guna ndatken kebenaran kataNa. E maka, ersikap kita guna ngelakoken perpulungen jabu-jabunta sekali enda. Si penangkih lebe ende-endenta man Tuhan, i bas kitab ende-endenta nari, si endeken nomor 209, 209 si endeken ayat 1 ras ayat 2. Perpulungen ersadalah ngikutken pedana, bas kiniteken tetaplah man Tuhan Dibata. Bas si mehuli ayaklah si sampat-sampaten, bage ka pedah Dibata si keleng-kelengen. Gereja Kristen sikap ersada pagunggal, ersada ukur min i bas Dibata Bapanta. Peturah kiniteken pe ras dame kerina lah, ras si keleng-kelengenlah ngikutken Tuhanta. Mari ras kita ertoto, toto kita. O Dibata, Bapa kami si ni Surga, reh kami ngelebuh gelarNdu si badia, Tuhan, ras ikataken kami bujur man baNdu, sebab ermengkah kal ate kami, keleng ateNdu la pernah erleka i bas kegeluhen kami nari. Janah em erbahanca, si kugapana pe perdalinen kegeluhen kami, lit denga kesempaten man kami, guna ncidahken metedehna ate kami nggeluh rembak ras Kam, ras mesikelna ate kami ndatken kebenaran kataNdu lako ipake ngkai bas kegeluhen enda. Sekali enda banci ka kami erperpulungen jabu-jabu. Anem gia Bapa la banci kami pulung jumpa pedempak ayo bagi si enggo-enggona. Tapi la ngkurangi kehamaten kami man baNdu, Tuhan. Nehenlah pusuh kami ras ukur kami si ersada, guna mpermuliaken Kam ras metedeh ate guna ndatken kebenaran kataNdu ras pasu-pasuNdu. Bapa, terpuji Kam arah perpulungen jabu-jabu kami enda. E maka sampat Kam kami alu KesahNdu si Badia. I bas kami ngoge ras ngerenungken kataNdu si bahan perpulungen jabu-jabu kami. Gelah dat kami kebenaran kataNdu, e Tuhan. Pedauh Kam pe perukuren-perukuren kami si la ngena ateNdu, ras kerina si ngganggu kami, gelah Kam dage si begi kami ngerana. Ngerana dage Kam, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap ngaloken kebenaran kataNdu e, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabunta sekali enda, ibuat i bas kitab Nehemia. Nehemia bindu 5 ayat 6 seh 7. Nehemia 5 ayat 6 seh 7, mari ras kita mperdiateken nats bahan PJJ-nta enda. Nehemia 5 ayat 6 ras 7, bagenda me isuratken. Kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku. Janah kuputusken erbahan sada tindaken. Kutembehi pengulu-pengulu ras pegawai-pegawai bangsa e, janah ningku man bana, "Uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu?" Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e. Enda me kata ndai. Sekali nari, mejuah-juah, salom, salam sehat man banta kerina senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Sekalenda arah perpulungen jabu-jabunta, iingetken kita guna ersikap ras ngelakoken si jadi tanggung jawab runggu-runggunta i bas GBKP enda, e me ngelakoken runggu i bas bentuk musyawarah ngawan, tapi musyawarah sidi, rapat ngawan, adi nai kal sidang ngawan nina, tapi genduari la pake kata sidang, sebab la kita muat keputusen i je, si muat keputusen runggun gereja, tapi tentu labo sia-sia kai si mehuli dalam bentuk usul pe sisehken, tek kita jadi keputusen nge ibahan runggun gerejanta, sebab ukur mehuli nge si ibereken kita i bas musyawarah ngawan. Kai kin perluna musyawarah lebe, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, runggu? Kita labo min erlajar kal, labo ngerungkah nina cakap Corona soal runggu enda. Sebab warisen adat, warisen budaya pe si ialoken kita adalah budaya runggu nge. E maka soal runggu enda labo asing bas kita, ras labo hal si luar biasa kal bas kita, biasa kal kita runggu, sebab bas kita kalak Karo pe kai-kai pe irungguken, nge mage kena, subuk tah lit keluarganta, sangkep geluhta, anak kutanta kepaten, runggu, tah lit ateta pejabuken anak, subuk pempoken, baik nereh, ya, biasa ilakoken kang runggu. Bage pe i bas erbage-bage dahin-dahin i tengah-tengah kegeluhenta enda, runggu, hal-hal si ilakoken kita rusur. Ras bas Pustaka Si Badia pe la kurangsa peristiwa-peristiwa runggu enda ibuat sarana muat keputusen guna idalanken. Ya, anem gia perlu kang sicatat, lit kang buah runggu enda pe la ka payo, mage kin enda buah runggu kalak Jahudi i bas ndayaken Tuhan Yesus, kan runggu ka nge ia. Tapi buahna Tuhan Yesus salibken. Tentu labo payo silakoken kalak ndai, anem gia man banta, ya, kesangapen kal sebab Jesus mate kayu persilang nebusi dosanta. Tapi pasti hakikat runggu e mbue kal je, si mehulina kal situhuna, si buen si harus itangkap, ya kin. Janah i bas runggu enda pe lit sada hal si perlu sitangkap i je, maka kepeken arah runggu e kerina jelma meherga. Sebab kerina jelma ibere kesempaten rukur ngerana ras ras-ras muat keputusen. Ergaken kerina jelma, janah meherga kin kita kerina? E maka situhuna tek kal kita maka budaya runggu enda pe ngena kal ate Tuhan silakoken mage, sebab i je la lit jelma si ipersilahang. Adi mpersilahang bana, beda ka mage kin. Tapi la lit je ipersilahang saja man maun, setadi. Saja maun bas runggu e, la ka kita ngerana, la ka teh kalak ka, lang dilik pendapatta sibereken. Saja orat runggu, adi pas aloken jelma si nterem bujur ninta, adi lang ula kai dalan megelut mage kin enda. Tapi si pasti em unsur-unsur si cukup baik si harus sitangkap i bas runggu enda. Gerejanta pe adalah gereja si runggu. Enda nandangi runggu secara sinodal arah sidang Majelis Sinode. 16 kalenda silakoken secara virtual, secara make IT sedemikian rupa, la jumpa penempak ayo peserta sidang kerinana. Maka sitotokenlah e langa pernah jadi bas GBKP enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Pasu-pasu Tuhanlah kari sidang Majelis Sinode secara virtual enda, peserta pe banci pentar kerina ndalankenca, erkemalangen man Tuhan, ras lit i bas pertotonta, tek kari la ngkurangi buah ulihna, asa bagi si enggo-enggona sidang sinode silakoken jumpa penempak ayo 1.500-en peserta sidang mewakili kita kerina warga GBKP enda. Janah bage pe kita ipersiapken guna menuju musyawarah sidinta, janah i runggunta, ya, sedekah kami melayani jenda, labo pernah la silakoken musyawarah sidi, bagelah, 16 waktuna kadang-kadang tepat, saja mungkin sada dika seret ia sitik-sitik renanken persiapen-persiapen, ntah kai deba denga kendala, muat wari, tapi si pasti tetap silakoken runggu enda. Janah e pe perlu jadi cataten man banta, maka i bas musyawarah runggu e pe, maka iergaken kita kerina, e maka muat baginlah. Muat baginlah alu rukur kita, sibereken ide-ide guna kiniulin kemulian Tuhan, ras ia siarapken banci sialoken, adi lang pe sabar ka kita, mungkin lit ka denga si lebih payo idalanken usul-usul arah temanta nari, ula ka kita megelut. Terdauhen asa si e gelah pas palasta runggu enda, nulih kita kentisik ku bas bahan perpulungen jabu-jabunta sekalenda, e me i bas Nehemia 5 ayat 6 ras 7 ndai. Sada cataten lebe, agak unik memang perarasen Tuhan bangsa Israel enda. Engkai e? Nehemia e me gubernur nandangi daerah Juda, jajahan Persia kenca mulih kalak enda i taneh pembuangen nari, Nehemia jadi gubernur, enggo banci ia pesikap-sikap rumah pertoton bage pe tembok Jerusalem, enggo banci mulai ku juma ras debanna mulih pembuangen nari. Tapi kai si jadi? Justru i bas ras-ras kal ndube ngenanami kiniseran, mulai me membangun ras menata kehidupan supaya pulih, ternyata jadi ka i je perbahanen-perbahanen si la payo. Oh, enda ndai isingetken ayat 6 ndai. Kubegi kelsehen kalak e nina, janah kuputusken erbahan tindaken, kutembehi pengulu ras pegawai nina, nina, engkai, uga maka ipindondu bunga si mesangat man senina-seninandu? Kepeken enggo ka itindas, adi judul perikop TP, kalak musil itindih. Agak unik ka e megi kin. Ras-ras kal mulih pembuangen nari, ras membangun, tapi je ka pe enggo lit peristiwa si keegoisen muncul, sama kali kalak si tertindas. Jadi enda kepeken senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Lit saja dalan-dalanna peraten si jadi bas kegeluhen enda. Jadi, mbue pe peranin banci kang je muncul keegoisen. I bas kiniseran e pe, biasana bas kiniseran e sitatang-tatangen jelma, tapi maun-maun bagi kuan-kuan kalak Karo nge, adi bincari rara kita, kena rara kita, gua pe si bas nahin bas pahanta nge lebe sitepisken nina, oh, e payo kam bage kin, tapi ula berkelanjutan tetap nindes teman. Tapi em si jadi. Em si jadi, janah kepeken jeli Nehemia ngenensa. Nehemia gubernur jeli, metenget ia ngenehensa kai si jadi e. Jadi enda cataten man pemimpin-pemimpin, man banta kerina serayan Tuhan, pengurus perpulungen jabu-jabu, tentu labo ketadingen anggota perpulungen kerina, bereken masuken man serayanta, man pertuayakenta, man pengurus PJJ-nta. Tapi man banta khususna serayan ras pengurus, katakanlah kita me dalam tanda petik pemimpin-pemimpin si tetapken gereja bas perpulungenta, mari siusih Nehemia Uga ia metenget megermet nandangi keadaan perpulungen. Gelah ula salah tindaken si lakoken kita bage kin. Bage kin. Nehemia luar biasa i je jadi teladan, jadi usi engkai. Ia situhuna banci enak-enak di istana, gubernur ia. Tapi kepe kan ngidah perpulungen rarasen, ia ermusi ate, tembok Jerusalem runtuh, ngandung ia, malah paksa jumpa ras raja sanga si ndai, ia ngasamken, labo saja ngasamken jabatenna, tapi ngasamken kesahna. Sebab berjut ka ia i lebe-lebe raja. Tegor raja ngkapen. "Uga kam berjut ayondu?" nina. Jadi, si situhuna banci berkonsekuensi kehilangan jabatan dan bahkan kehilangan nyawa sekalipun bas raja nari, bage kin. Tapi kepeken i bas ukurna bujur erpengendes man Tuhan, berjutna ndai, renanken ban kelengna atena mararasen, erbuahken si mehuli. Sebab uga aku la berjut, Raja, kubegi senina-seninangku mesi denga atena, kutangku runtuh-runtuh denga, gua kin, berkat kam pesikap, pesikap. Jadi luar biasa memang Nehemia termotivasi untuk kebaikan jelma si nterem ras kiniulin Jerusalem ingan kalak enda tadi. Ya, maka catatan man banta kerina, serayan Tuhan, pemimpin-pemimpin gereja pe, siusilah Nehemia, i bas ukurna erkeleng ate man si nterem, metenget, megermet ia, idahna, lang lit nge alasen bas ia untuk tutup mata. I bas kinigermeten ndai, kepeken lit persoalen. Persoalen si jadi i tengah-tengah jelma si situhuna cukup luar biasa membuat sakitnya iakap Nehemia ngenensa. Ia habis-habisan sampai meninggalkan istananya untuk membangun, tapi justru i teruh ia nggit nusur atan ras jelma si nterem ngenanami kiniseran langsung ambil bagian membangun, tapi justru i teruh si karaten ka rakyatna, si dedehen ka, si erjabaten justru ipakena ka kesempatan guna ncidahken powerna guna nindas kalak. Ngandung naring ate Nehemia bage kin. E maka turah ukurna, kenca kubegi kelsehen kalak e, merawa kal ateku, nina. Engkai maka merawa? Labo merawa dalam erti merampus, nembeh, ingin membinasaken, tapi merawa dalam erti la kal akapna pas si ilakoken e. E kap lit pusuh benar, keleng, adil bas. Merawa kal atena. Tapi sebagai gubernur berhak ia banci merawa. Tapi la cidahkenna rawa ndai. E maka kuputusken ngerban tindaken, nina. Tindaken e banci la arihkenna. Banci la arihkenna, lakokenna tindaken, banci. E maka kutegor, nina. Tegorna, bage kin. Tapi kai si jadi? Sekali nari, enda me spirit man banta, semangat pentingna runggun ndai. Nehemia seorang gubernur penguasa yang bisa bertindak sendiri dengan kekuasaannya, melakukan keputusan sendiri, nandangi hal ada yang tidak berkenan baginya, tapi kai ilakokenna? Ayat 7 ndai isingetkenna, "Jenari kupepulung jelma si nterem guna ncakapken si e." Jadi la ia sok power, kekuasaanna i je. La ia main sendiri bagi ukurna. Senina surang i bas kekelengen Tuhan. Tapi dilona, libatkenna jelma si nterem i. Luar biasa, ya, bage-bage kin. Maka kita pe serayan-serayan Tuhan, pemimpin-pemimpin perpulungen, ula ka kitik, aku labo, labo kam. Nah, bage kin. Saja ipersingeti pas kata Dibata, ula ka siakap kitik adi banci harus silibatken kerina jelma si nterem, sebab meherga nge kerina adep-adep Tuhan, muat kiniulin-kiniulin guna ilakoken. Nehemia ndai, anem gia banci ia bertindak sendiri dengan kekuasaannya, tapi lang, justru ilibatkenna jelma si nterem. Runggu ia ncakapken persoalan-persoalan si jadi i tengah-tengah rakyat e. Jadi alu bage tek kita, maka keputusen-keputusen e kari pasti mendarat di tengah-tengah rakyat, sebab irasken kerinana, ras irasken ka ngawasisa. Rasken ka ngawasi keputusen ndai, bage kin enda gelah erdalan alu mehuli, e ka ulina runggu lang, Banci ndai Nehemia bertindak sendiri, tapi kuistanakenca nge ia, ya piga nge mata Nehemia, ya banci saja suruhna mata-matana, pasti ada yang luput. Nah, jelas kerina e ilakoken secara keterpaksaan. Tapi paksa irungguken kerinana, ras-ras muat bagin ras cakapkenca, iputusken ras engkawalca, kai jadi kesepakatan enda, em ulina runggu, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, e sekalenda penyemangat man banta guna menyongsong musyawarah ngawanta, nem gia sekalenda bagi tahun si enda ndai silakoken musyawarah sidinta secara online, bahan ikirimken ku sektor-sektor, e maka sektor bahasa materi, ras itimai usulen-usulen saja, mungkin langa ka kita semal cara bage, labo dalih. Tapi sekalenda pe, tah uga kari ban runggun gerejanta, caranta bermusyawarah ngawan, mari kita aktif. Aktif. Adi langa ka kari mungkin jumpa penempak ayo utusenta, perwakilenta, sota gerejanta, adi sidi seh 100, langsung kerinana. Langsung kerina anggota ngawan ikut runggu. Tapi di atas itu, secara perwakilan, bage kin. Secara perwakilan pe, tah langa kari memungkinkan, tah uga kari ban runggun gerejanta, terlepas uga teknis, jumpa penempak ayo, tah secara online ka kari, atau ikirim bahan, bas sektorta kita membahas, sibereken ide, tah uga gia teknis itetapken runggunta kari, tapi enda ndailah. Gelah ras-ras kita rukur, ras-ras kita muat keputusen, ya, kesepakatenlah istilahna, tek kita kesepakaten e kari, iputusken si runggun, ya, di bas kita nari nge bena-benana, ras-ras ka kita ngerunggukenca, ya, banci kari siergaken ka, ras sidalanken ras-ras. E maka sekalenda ersikaplah kita guna se, uga gia kari carana muat bagin kita. Siarapken banci kari kirimken runggun gereja pedas materi man banta bas musyawarah sidinta bage kin. Engkai e? Sebab i tengah-tengah gereja pe la lit sekalak pe la iergaken i adep-adepen Tuhan. Janah kita enda kerina ring-ring kula ni Kristus. Sebagai ring-ring kula ni Kristus harus kita muat bagin. Tandana kita ersada, bage kin. Jadi, perlu silakoken, e maka sisongsong sekalenda musyawarah sidinta, arah e kita muat kesepakaten, ban runggun gereja kari jadi keputusen, sidalanken kari ras-ras. Alu ngelakoken runggu gereja enda, musyawarah sidi enda, siaminken kita meherga adep-adepen Tuhan. Alu ngatanken dirinta kita tutus muat bagin bas musyawarah sidi enda, tentu sipersembahken perukuren si ibereken Dibata man banta guna kiniulin ras-ras, tandana kita terlibat bersama dengan misi gereja i ja kita itamaken Tuhan. Jadi perenungenta man banta, bagi silakoken Nehemia ndai, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. E maka, guna engkongkritken bahanta enda ku bas menyongsong musyawarah sidinta, kentisi kita diskusi, mungkin di grup WA PJJ-nta, mari kita berdiskusi melalui WA PJJ. Nina bagenda, uga nge pengangkanta, woi, sentabi, sentabi, agak bageken kami. Turiken ras evaluasilah pelaksanaan musyawarah warga sidi runggun silakoken kita kidekah enda. Turiken, uga enggo kita ngelakokenca, ndai salah sada si terakhir enggo disingetken kami. Sebelumna, uga kita ngelakokenca, ras evaluasilah pelaksanaan musyawarah warga sidi, soal pelaksananna, bage kin, soal pelaksananna, uga siban, ya kin. Jadi enda la padah intervensi kami, coba kita sendiri, ras tentu e kari jadi masukan-masukan, guna tetap jadi perbaikan guna pelaksanaan musyawarah sidinta berikut enda. Sipeduaken, selaku ngawan ni perpulungen, kuga keikutsertaan i bas proses musyawarah sidi e, subuk mereken usulen, mengevaluasi pelayanan, ras ndalanken pelayanan e. Selaku ngawan ni perpulungen, kuga keikutsertanta, ikut tah lang nge, oke. I bas proses musyawarah sidi, mereken usul, bage pe mengevaluasi pelayananna, pelayanan, ras ndalanken pelayanan e. Kesepakatan-kesepakatenta siputus runggun gereja ndai, uga nge keikutsertanta ndalankenca. Pe kuakap kita saja berdiskusi bas WA grup, alu bage tentu itu jadi evaluasi kari man banta sendiri ras gerejanta kari secara runggun lah kataken ke depan enda. Jadi, alu bage senina surang bas kekelengen Tuhan Yesus, mari sipersiapken dirinta guna ipakeken Tuhan muat keputusen si mehuli tengah-tengah gerejanta. Dibata si masu-masu kita kerina. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, arah kataNdu kami ipersingeti alu mbereken sada usihen arah kemahenNdu Nehemia. Uga i bas ia banci bertindak sendiri pe labo ilakokenna, tapi irunggukenna ras rakyat si nterem. Bage me kepeken gerejaNdu pe, i bas Kam ngergaken kerina jelma si nterem rarasenNdu harus ikut muat bagin. Ajari kami, Tuhan, uga kami muat bagin, janah ajari serayanNdu kerina ngaturkensa, gelah ula lit si ipersilahang i bas muat kesepakaten-kesepakaten si jadi keputusen guna idalanken dalam bentuk pelayanan i tengah-tengah gerejaNdu. KesahNdu si Badia pengasup kami ndalankensa, i bas Tuhan Yesus Juru Selamat kami. Amin. Rikutken semalna senina surang i bas kekelengen Tuhan Yesus, i bas kita erperpulungen jabu-jabu, sisehken persembahenta, i bas kita nehken persembahenta enda, siendeken ende-endenta nomor 343. 343, siendeken kari ayat 1 ras ayat 2. Pasu-pasu bas Tuhan nari, kejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami, Kam me kap tetap si ngawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegeten ni kami, guna ndalani wari-wari si rena bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajari diri kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Buaten lit kami, o Bapa, gejapken kami Kam empuna. Tanda ukur kami meriah, endesken kami bandu Bapa. Persembahen enda, o Bapa, desken bunga cole merimna. Persembahen bagelah akapndu, o Bapa. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahken kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung, persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelami, tetap ngasup mere man Tuhan. Marilah ras kita ertoto, bas pertoton sapatta ras persembahenta ertoto kita. Terpujilah Kam, o Bapa si ni Surga, i bas keleng ateNdu si tangkas tergejap man kami, si erbahanca kami banci ngelakoken perpulungen jabu-jabu kami, anem gia lakoken kami secara pedauh-dauh daging kula, tapi ersada pusuh ras ukur permuliaken Kam. Janah arai ingetken kami kerna tanggung jawab kami, Bapa, guna ngelakoken runggu i tengah-tengah kegeluhen enda, terlebih kerna gerejaNdu i bas Musyawarah Ngawan. Puji Kam Tuhan, pasu-pasu Kam kerna persiapen guna si e, gelah banci terlakoken alu mehuli, terkhusus serayan-serayanNdu, bage pe pengurus-pengurus PJJ, pengurus unit-unit pelayanan kerinana tengah-tengah gerejaNdu, banci mempersiapken bahan-bahan, gelah banci inen kami kai si enggo lakoken kami, ras arah e turah ka pe perukuren-perukuren lako pesikapsa i bas wari-wari si reh enda, janah tentu reh dekahna terulin gerejaNdu nehi hakekat, e me ncidahken persadan, kesaksin, pelayanen si sentudu ras peratenNdu, Tuhan. Janah seh kari ku bas pelaksananna pe, endesken kami ku bas tanNdu, pasu-pasu Kam kerinana. Bapa si ni Surga, i bas kegeluhen enda pe malem ate kami. I bas kinisanen arih kami ndalani kegeluhen ras dahin kami, nanami kami simpar perkuah ateNdu. Reh kami tetap ngataken bujur i bas ermengkah ate, kami ndatken kesempaten ka pe mbereken persembahen jadi kemulian gelarNdu, kiniulin gerejaNdu guna persadan, kesaksin, pelayanen, terkhusus guna pelayanen si lakoken ncidahken keleng ateNdu. Kuah ateNdu Bapa, pasu-pasu Kam geluh kami, dahin, jabu, ras kerina si sangkut paut bas kegeluhen kami. Teridah e bas kiniresen arih, ras semangat kebersamaan kami ngelakoken aktivitas kami, tentu simpar ka pasu-pasuNdu nanami kami katawari paksa pe. Secara khusus Bapa, toto pe kami, kerna runggu si ilakoken secara sinodal, e me sidang Majelis Sinode si ilakoken i bas bulan April enda. Tuhan, ilakoken secara virtual, la enggo pernah bage ilakoken, tapi tek kami Bapa i bas pasu-pasuNdu erdalan kari kerinana alu mehuli. E maka bereken gegeh ngasupen kepentaren man peserta, i bas malang man baNdu, erkemalangen man baNdu, bage pe kami perpulung ertoto kerina erpengendes, tek kami buahna kari, la ngkurangi bagi ulina keputusen-keputusen sedekah enda si ilakoken secara biasa. Bapa si ni Surga, endesken kami kerna sidang Majelis Sinode ku bas tanNdu. Bage me pe Bapa, totoken kami perdalanen bangsa negara kami enda. Pemerintah kami pe i bas kepentaren, dat sa usur kebijaksanan, kebijaken-kebijaken, guna idalanken kami secara bersama-sama ras rakyat si nterem enda. Alu bage pe banci nanami kami kiniulinNdu i tengah-tengah bangsa enda. Terlebih para perwakil-perwakilen kami i legislatif, e me wujud kebersamaan kami guna perdalanen bangsa enda. Pasu-pasu Kam Bapa, gelah ula ia ngukurken bana, tapi nehi tugas panggilenna sebagai perwakilen rakyat, gelah arah ia pe dat usur si mehuli guna idalanken pemerintah kami, guna kiniulin kami bersama. Bapa si ni Surga, totoken kami pe kerina anak-anakNdu si lit denga i bas kiniseran, i bas pergumulen. Raduken kami pe i bas pergumulen pandemi COVID-19 enda, Tuhan. Proses peralan vaksinasi, ndalanken protokol kesehatan ras imbasna. Ajari kami sabar, megenggeng ras semangat tetap, Tuhan, gelah erdalan mehuli. Terlebih si terkena bencana perpudi enda, erupsi Deleng Sinabung, bage pe ujan es tah pe baho, bage pe angin kali sungsung, bage pe banjir ras longsor ras si debanna, Tuhan. Mari penangi beban si mberat. Janah pake dage kesempatan man kami cidahken kebersamaan kami guna penahangi beban si berat. Terpuji Kam, Tuhan. Umputen kerina kegiatan kami pe endesken kami ku bas tanNdu, terlebih inget kami teman-teman kami si terganggu kesehatanna. Pulihken, Bapa, gelah ras-ras kami sehat mejuah-juah kerinana. Enda me pertoton kami, enda persembahen kami, isehken kami bas AnakNdu Tuhan Yesus Juru Selamat kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ning kami meras-ras ertoto. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min, reh min kinirajanNdu, seh dahin peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak pak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mejuah-juah man banta, perpulungen jabu-jabunta enggo dung, salom, salam sehat, sikap kita guna musyawarah ngawan, ras bage pe kegiatenta berikutna. Dibata tetap masu-masu kita kerina. Amin.